Kare omochie oyo ore. Ng'o ore iga iga? Kemunto! Magoto! Monto takari mochie oyo? Eh, tata naki bwairire? Aye omwana one, ng'aki? Mbuya. Kai kai kemunto achire? Ah, kemunto bono buna momonareti bono kemunto saii tata nsa ngapi? Kemunto tagotoka mochie oo saii pi. Yaani nki kiaria omwana oyo? Iga asareka rikaru pi. Ah, kemunto iga erundi kemambia yaani osoka gochia matari yaani nonye takwanereti onde bwensi nonye tatokwaneti takwaneti mama inche timanyeti ase are. Mambia iga chianga chinsa erenga? Mambia buna chinsa buna saa mbili iga saa mbili saa tatu naende konyora nabokire. Igo narosie kende iga iga no- nonya ndokori banto banywa omanya kogenda. Kemunto ng'ai agochia koroseria kende kwani mbono kwamomanyire? Ayio. Mang'ana aba nakare mang'ana. Ah! Inche kwanza naende amang'ana ayio okonya komboria kemunto inche rende twagosanete nere omaete. Inche twagosanete nere achete iga iga akong'omania akong'omania mpaka chianga chiria manya ang'ete chiria ibere konya chiamokeire iga iga emogete akang'ura. Akongogerera gochia igoro gochia igoro mpaka ekenyoro ekegima gekamanya chianga ang'ete inche namoete, namoete aende achirie gochia aria ase akoria gochia. Chianga echi tichimokaeti chiria? Gose antebeti ng'imoke moe, kwani tomaeti kemonto inche nimete nki namokorerete? Aye. Ekorekana bono omonto nakare akairerete bouri. Bono chitamoisana rende ng'aki naende arakore naende, bono nyokere kai are? Inche bonsi bonsi timeti ase bachire inche bono Nkarebe nyokere arwe arwete aa? Noe nabo basokerana chinsa echi echimo gochia abwo inche timeti sibachi, inche bweka ntigarete nka. Nki kere iga abwo bono? Kwarosirie kende? Erongori ere iga iga esukari ero yarenge ororo, inche narigia obosie naende kwanza nakombia korwa endo, obosie bwa engoo narosie erongori etabwati esukari nero nanywa, naye nabo okonywa nero ndakobekera onywe. Waa! Esukari eye nagorete igoro, nariete omosara bwa echae nkareta igaa iga ng'aki mwakorete bono? Echae moko emokoyetakuna na oboke. Bwakire mama? Eh, bwakire omwana one. Bwaki buya iga? Eh, twabokire, ka nabokire iga nasoka isiko embeo nere ang'aka. Naki ore iga rero saii? Ribere aria anyara naro kiamete embeo neng'aka isiko iga iga. Ekemambia eke giacha kiokoigwa ribere. Korora ng'a ting'eti buya. Rero nabo nakumire, na expected nkonyore saii nyomba. Ng'a gose malaria erache endi. Naki oigwete? Wah! Nonya stress yonsi omwana one nabo ekontora oche nchara twaraire. Omokungu oria ogochia bwangire korwa chibesa chia amabere. Chia wiki ki echio? Chiago gose korwa echio omotienyi oyo narwete agakora, na oyo oroche oisire koera. Yaani mama nkoborire gwatumete sagini tochiete amoe besa echio? Iga amoete enusu. Agatigaria echinde. Agatigaria echinde. Lakini bado tari gocha oisa. Omanyete mama naki twagotebetie, kabwate riteni eri rinene tobasa konene kona kominta amabere aye engera nonya nigo tachete akore. Aya namang'ana ase ageni ngochia gokwanera ase ageni ase ageni ng'a yaya nacharete mama nacharete mama, bono nimanyete Ah, bono bono orora, amateni buna abeire amanene bono besa ntobwati nki togotumia rero. Sagini oyio kwanza kai are? Asogete ekemambia mbarongo bweka oro ororo. Barongo nare? Ki agokora oroche ere? Omanyete nki agokora lakini noo are nyomba. Tararete nonya na eng'ombe chinsiaga. Omanyete gose nareta ng'ina inche nabo nabokire iga nagata tindi gokonyora namanya konyora goisaransete isiko. Morangeri ng'o? Morangeri korwa nyomba. Eh. Rirorio nachaite. Mogaka! Mogaka! Omanyete nabo Tokogenda nanyora aigwete omorangeri, lakini tari mondangereri, omanyete omwana oyo saa zingine, goitaba. Ochi sagini na omuya, omanyete mogaka. Oyochire. Okong'asamerera ekemambia ekemambia igo naro. Bono ekio otete orangerigwe naye omanye koigwa. Inche gwansame iga tata, naki bwakire mama? Okorora obe ekero agokorangeria. Aya mono nere akwanonoka ekemambia ekemambia. Kwani chijirani chirochio nchiri koma abanto mbare omochie? Bono ekio atete emorangerie mama. Tokong'ansamerera. Tebia ango, naki bokire? Okorora obe ekero ogoturwa. Saii saii, nonye nigo inche kwanza ase konya nonye natakire minyoke. Ndore ebinto gose mbisumairi. Ndore ominyoka boira kera rituko nkominyoka ande, kera rituko nkominyoka ande, aye buna okoboka na okominyoka ore, nkwana goteba naki rero nabokire, minyoka koi chinsiaga, unless nkobange tari bo? Nabo ense yagoikire igo. Bono ndache mbere nye ne chi chinsiaga echi nachio chirache chinkonyere naki toraa. Nchigokonya tichiagoikire ase chiagoikire, gokoboka kwanywa echae, marogoba gwacha gwateba ng'a inche motarambekera ntongeri tindi koigwa buya. Mwarosia echae? Inche tiga gonkwanera nkwang'iraneria bobe kwanza. Tari rende omwene bwao. Nsiaga toratwe tari bo? Ngira ase aginyare gocha otigere okaa kera egento. Maate aria nkagotebia oburuge nkakwana igo bakankarosa timanyeti ng'a ogochete akaburuga omoerio oye. Tinche timbori ekero nanyora Kera ase akaburuga. agi ng'o. Amaoka inge kondoma. Lakini mama ema ya nsayi, nsayi ndemete maate aria. Gaki Nyasae are kondorera amaabera, anche iga andorere amaabera. Omwana oyo one enyaroka eye yane, abwekane nyabeta, igo nare igo nare gotwarwa igo nare gokina bono omobere, tata omonene ndorere amaabera, omwana nyabeta abwate chitabi chingiya, okweboyia gwoka akweboyia na okwa amasikani, abwate amasikani amaya ekenyoro, naki yarenge buya. Baba one naye motangi one, otware chitabi buna echia nyabeta. Omonene naye nkorera, nkunere abana aba bane, ratema one. Naki yare koba ng'a omwana oyo nyabeta atare koba oyo bw'ekenyoro, gotencha enyabeta nare goteba ng'a nagochia nare kogenda bono bakasoa bono amagoro, bono noyo bw'ekenyoro. Ratema one. Nyasae atare gokoigorera chinchera onyore omwana buna nyabeta nacha kondusia enyongo motwe, omwana omuya obwate amasikani, ogokora egasi buya, mogondo nigo akorema, iga agokora egasi buna batabwati mwana momura, iga agokora eetaneti mpaka eyo omo tokomanya ng'a nomomura, tokomanya ng'a nenyaroka, ratema one, abana bane, omonene ndorere amaabera. Naye narereire tata ng'a bankunere, gatema one ase akona gotara, na baba one nere ase araire. Gaki Omonene amokune nere, taba buna abasubati abaiseke ba rero, igo babegete chinchara bamentete, igo baagete chirips. Mama ngeki bono okonya konya ko Baba one. gwekwanera gwekwanera erio aye kwaba ebarimo Yaya rikaguma. omwana one tindaba barimo, mama omino takoba barimo rinde Bono naende. gaki mama inche na Nyabeta ning'o omiya igo. Yaya, Nyabeta Yaani etabia kwatereire abwate. nyambia nyakwatereire Nyabeta. Nyabeta korwa mambia korwa mambia bwakaire bwakaire Yaya, bwakaire bwakaire. baba one Nyabeta etabia abwate nengiya, nengiya kware gotwara omwana one etabia buna eya Nyabeta, nore ninche ase oragende, nabo nko nkoegwa amasikani ng'a eh, Nigo rora etabia mbwate omong'ina inche oyo, nembe. teri mbe lakini echire Nyabeta Nyabeta oroche nka iga aria mwabo buna batabwati momura, nabo akobwata nonye na omoro ore abarabia. Igo igo yaani akonyete bakaisa eng'ombe igaa. Igo mama intwe ntogokonyete Eh, eh, kende? monkonyete baba one, tindakana, ko bono, omwana one, naki eki ngoteba ng'a chitabia echi otagochiegi rende omwana one baba, naende nabo nkorora na nkonagocherera chire. Omwana one, nonya nase oragende omwana one nonya na erieta okondoseria. Nabo igo mama. Ee omwana one okondoseria erieta nintara para, na inche ngotwara amasikani. Nore ndateme omino. Ebe koigambiri. Nabo ndegambie omwana one, gose ninwe bono chinguru Mama chiane. titagochanda. Mori gonchanda, ninwe chinguru chiane mambia ekero ntaiyo, nore ki nore nararire, ekero ndarare, nabo nkomanya ng'a. Natigire abana bane, nonya na omwana one ase akare, nere ororosiri, nere atebe ng'a iga aria ase twachiete, enka eria nengiya. Aye kwanza tatiga ndare Igo yabete ebara, chiombe chikomena, ki eke? Aa, inche aro, kemunto kwanza igoro marogoba buna mwatobekete naende tokorara eroom eyemo, inche marogoba botuko kwanza botuko gati, kemunto iga aimogete, naende moteba inche mi misi muoneangi, kemunto aimogete botuko gati nkaigwa kagokurukuria chisuguri. Aro nkamobwatia korwa mwega ndore nki agokora botuko saa nane. Nkamonyonia neturungi akorosia, na obooro boria bw'amarogoba nabwo ariete botuko. Akai, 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 akai.